Yng Nghymru, mae nyrsys yn adeiladu mwy na gyrfa. Maen nhw'n adeiladu bywyd. Rydyn ni'n gwybod mae'r teulu sy'n dod gyntaf, ond does dim angen i'ch gyrfa sefyll yn ei unfan. Gyda threfniadau gwaith sy'n ystyried y teulu ac opsiynau datblygu gyrfa, gall nyrsys fel Emma gael y gorau o'r ddau fyd. Dechreuodd Emma gyda diploma mewn nyrsio, ond mae bellach yn brif nurse ward gyda'r potensiol i ddatblygu ei gyrfa mwy fyth. Mae ein nyrsys yn gofalu am eu cleifion ac rydyn ni'n gofalu am ein nyrsys. Cymru yw'r wlad gyntaf yn Ewrop sydd â chyfraith i ddiogelu lefelau staffio nyrsio, fel bod nyrsys fel Emma yn gallu gofalu am gleifion yn sensitif. Ond mae mwy yn nyrsio yng Nghymru yn y gwaith. Mae Cymru yn cynnig bywyd teuluol gwych, ac rydyn ni am ein nyrsys fanteisio ar hynny. Boed yn antur llawn egni neu'n lle braf i ymlacio, mae'r gorau o'r ddau fyd ar garreg eich drws. Dewch o hyd i'ch cydbwysedd rhwng bywyd a gwaith yng Nghymru, yn union fel Emma.